somoi tong mano, muchungmani tongwi mano, hai hinwi je nwng nini para protibesi, nini takhuk bukhuk, nini ma phano nwng khibiwi nije chanani ta naidi, abo jibonni abo success wngwlak. Abo se ang nongthani kok kwcharo. Jar phole chini bubagra chwngno thansa laio, chwng Dettol saban bai tukui poriskar wngma hai chini bwkhano poriskar khlaiwi jodi para elaka basini takhuk bukhukno sakno hamjak tei hamjak kha hwnkhe a dino se chini thansa ni phan, thansa ni mari chwng aphuru se khom khom wngwi manai. Kini sana muchungo Tipra Motha chini third foundation day ni salo rajnoitik to kwbangma khlaikha chini bororok jotono obhigota tongo. Kintu sei kubui kokno sana thangkhai onek borok uansugwi mano, comment khlai mano, obo to jatigoto kok sao, communal kok sao hwnwi, kintu uchit kok sanani nwng sal bwswk muthubwi toninai. Nini abono tini saliya ble, nini abono tini saliya. Ani satai ang ma sanai, ang nukmani no ma phunuknai. Moni bagwi ang tini sana muchungo. Tini Tiprasarokni chini lekha surungnairokni busuk kirima singsa jora. Norok saimankha na Tripura rajyoni chini tamhin TBSE ni President borom gwnang Doctor Dhananjay Gon Chowdhury mohoday tini statement rikha. Agami dino jara Kokborok basi jodi Kokborok suinani thangkha hwnkhe Bangla script bai suidi, ongni hwnkha khe onnothai chwng bono kuno rokome consider khlai manglak, chwng bini paper no chwng tannani moto chini khomota kwrwi. Poriskar, busuk kirima singsa naidi. Kintu reason, main reason, tamo saide manba. Tiprasarok Kokborok Roman script bai jodi suikha hinkhe, nono mark kom rinai, nono fail khlainai, nwng tai qualified wngwi manliya, tar mane chakri hoite nwng bonchito. Lekha pora kuchugo thang porina hoite nwng bonchito. O lamano karai tai mungsa kwrwi. Main reason chwng abo se ma bujilainai. Tini bigoto Bamfront sorkarni amolo moito tongkho chwng. Assamni bhasha commissioner Pabitra Sarkarno naharwi waini waini dui duibar Roman script swinai ebong Bangla script bai Kokborok swinaini election khlaikha, commission khlaikha. Kintu aphuru bo nugo ble chwng 90% ni slai kwbang twi Roman script no support khlainai result nokhoro mano nugo. Bangla no gosinai rok 8% se kaya. Kintu sei 25ta bochor rajnoitik khai thanai rok, tini bo onek jon kwthang tongo, Tiprasa neta montri rok, aphuru wngwi thanai rok. Kok thaisa phano salang ya ble, sarak liya ble, sarak liya ble. Jodi aphuru jodi, aphuruni mukhyamantri Manik Sarkarno jodi saka hwnkhe, মানিক দা, আপনি বারবার বলছেন যে এই রাজ্যে ককবরক ভাষা রোমান লিপিতে এবং বাংলা হরফে যারা লিখবেন তাদেরকে কমিশন করার মাধ্যমে বিবেচনা করা হবে। Kintu 92% ni slai kwbang twi je somoy bhasha commissioner Pabitra Sarkar twi commission khlaimani poribo khlai langya jodi Tiprasarok. Aphuru communist, CPM, CPM tongnai rok. Borok jodi sakhe Manik da, okhon to Kokborok chalu korte hoibo, ADC te Roman script diya. Hingkhe to aphuru wngwi thangkhamu. Wngwi thangkhamu. Tangwi saliya ba. Na aphuru Tiprasani MLA kwrwi, na Tiprasani montri kwrwi, aphuru ba ST Bidhan Sabha 20 tani bisingwi sob somoi 19 ta Bamfront no vote ri roholai le Tiprasa rok bo. Ekta seat simi simi malaiya borok, bobo hingkai Karan Sora. Dibachandra Rangkhol birodhi wngo, noto khai borom gwnang Bijoy Rangkhol birodhi wngo a jagao. 19 ta ni nono majority ri rwo, kintu kok thaisa phano salai. Sei todrup, tini omoso khlaiwi potro potrika o poto swijak kha, Kokborok swinani thangwi Roman script bai swikha khe bini mungwi FIR wngnai. Khub tajjub. Nai nai di. Kintu sei je FIR wngnai sanai, sei je Bangla lipi bai jodi Kokborok swiya hwnkha khe nono kunu bibechona khaiya hin sanai sabo. Bini itihas porompora nai di. 1952 ni February mas ni simi Purbo Pakistan tongphrugo Urdu bhasha bai swinai Dagisa ebong Bangla script bai swinai Dagisa hine je somoi bhasha andolon wnglaikha. Sei bhasha andolon khoroksa nukjago kha, waisa sikok romjago kha. Sei president thangphrugo tamhin Otul. Bumung bwskango emon upadi manjak, upadi to ang belai borom rio. Abo sei upadi joto borokni bhagyo o juriya. Bini upadi no ang onek borom rio, honor rio. Kintu bini tongmung no ang honor riwi maya. Bono Tripura rajyoni Kokborok ni bagwi wngkha kaisa committee khlaikha, commission khainani bagwi. Aroni president de na chairman wngkhna bo board ni. Chithi swithe rikha waisa bai Roman script bai borokno tas ta pori di Tiprasano. Oi. Nwng khai tamo Tiprasa ya diba? Phunugwi tongkha ble a borok, o doctor tamse kamo Dhananjay Gon Chaudhary, eko nahani, oro board ni je president, bo se ano likhito rupe ri phaio, ang tam khainai. Ang tam khainai sai tong le boba. Tiprasani mungwi, Tiprasani culprit, abo hai borokno chwng tai jaga riliya, hinwi chwng swmai ma tanglainai. Tini Tiprasa somaj hinwi songchalai sukha, borokno songchao. Je somoi bubagra chini customary law snamnani bagwi, customary law bill no tisana bagwi chini ADC o kok tisakha. Tamo wngwi thangkha? Tripuri somaj hinwi tisanai to borok le founder rok. Bak no wngwi thangkha. Uaisa nukha, ang bono onek sonman rimani. Chini purba asonni, uttor purba asono bwchanai, borom gwnang Reboti Mohan Tripura, Honorable MP. Bono onek somoi ang sonman rwo. Ang bini against o waisa phano kok saya. Keboni personal attack khlai kok sana ani obas bo kwrwi. Kintu bini statement kaisa nukha ang waisa. Tiprasarok, lokho lokho Tiprasarok kabui muktwi khiklaiwi nijeni bhasano rokha khlainani bagwi, nijeni basosthan rokha khlaina bagwi, nijeni bobishyotno rokha khlaina bagwi andolon khlai tongmani bo nukya. Bo tamo nuk? Sei 48 Koromsorao thangwi, Dumasorao thangwi, borom gwnang Paul, MLA, Tipra Mothani, bo to miyani chwrai, sikla bo agi tamo khlai, Tipra Mothani IT samung khlaio, bini rang boroni phai, bo bahai khe building kotorma tang, abo se bini uansukmani, abo se bo kherego, abo se bo rutugo. Hari bohai borok wngwi tini jodi Lok Sabha bwchai sakang khe, Bo to tini Lok Sabha o bwchawi table tham tham bui bini sorkar no ble na. Bo tini jodi saka hwnkhe ani Roman script Tiprasarok lekha pora swrwngnairok Roman script bai swinani muchungjago, nwng abono onumodon rinani wngthong hwnkhe tini wngwi thangkha. Wngwi thangkha. Tini forest patta manairok jaga thikna kwrwi Tiprasarok. Oro bagan khlaikha, phunugwi rinai nono 10 kilometer pore, aboni kuno somadhan songsodhon khlainani bagwi chaitokmung, uansukmung kwrwi. Jodi bo tini saka hwnkhe, chini forest land tei revenue chini ADC ni yago, Tiprasa ni yago yaphari rwdi. Hine bo tini jodi demand khlaikha hwnkhe, tini wngwi thangkhamu. Kintu kok thaisa sarakya. Tiprasa ni bagwi kok thaisa sarakya. Abar Tiprasa elaka o phaiwi flag rom romwi 1000 poribar je para o 10 poribar se nok kwrwi. A para o se 1000 poribar joining riwi hinwi mwkhang phunuk phunuk tong lojja kwrwi. Nwng asa de khlai, purbo asono nwng tai waisa oro bwchawi jiti manani hinwi. Challenge yo nwng bai phaidi. 2024 Lok Sabha o Tiprasani vote bai nwng tai jiti manglak. Nono vote rinai, bui rikhai rinai, bui riwi nwng jiti khe jitinai. Abo se kok. Tiprasani vote bai nono 5 percent o riya. 5 percent o maya nwng.